Purezidenti Museveni abaire ashendekyereziibwe omukazi we Maama Janet Kataaha Museveni kandi agambire aha kuruga omu bisharara obu abaire ari omuri disiturikiti ya Ntungamo omu hururu y'okushwijuma enkora ya Parish Development Model. Purezidenti ashabire abantu omuri disiturikiti egyo kukuratira ebiragiro by'eby'obuhangwa ebyateirweho. Bati, Imwe eki muraakore, mugambire abantu baanyu bari omu bisharara, ahabw'okuba nibakwomya ebisharara. Nambwenu ab'oku muhanga niinyenda kubasiima ndeebire barugire omu kisharara kyaitu eki ekirikuza Rwamucuucu barugiremu ekifunjo kyagarukaho. Kwonka hariho bakye aba haihi na Muhanga abarikuhinga obukabeegi omu nanka omu kisharara barigyemu abo. Reero ekisharara amaizi tugatungikye gaze omu rushozi gashuume. Mbwenu PDM nyowe eki ndikugisiimira ekindi ahabw'okuba tikyo kyonka, Neerwanisa obworo, eky'okubanza, kwonka ekya kabiri neerwanisa amaka gatakwataniise. Ku orikureeba abantu abarikukora PDM ekarabamu ekakora gye, nooreeba omwami n'omukyara bakwataniise. Ekintu ekyo mutakigaya. Omuri disiturikiti ya Ntungamo, Purezidenti Museveni ataayaayire omutungi w'enkoko Morey Orikiriza omu kyaro kya Nyanga ya kabiri, Kyobwe Ward, omwe omu baganyiirwe omu Parish Development Model kandi Purezidenti asiimire abantu ba Ntungamo ahabw'okwejumbira omu puroguraamu ya Parish Development Model. So niinyenda kubeebaza ahabw'okwimukira omu hururu yaitu ei tureetsire. Mukakiira esente ezi mukazikozesa, tubaire nitubaroza kureeba abarikubaasa kukora bakaiha omu bworo kandi bakahinduka eky'okureeberaho aha bandi ahabw'okuba nitwija kuguma nitubaheereza esente ezi titurikwija kwemerera. Orikiriza asiimire Purezidenti ahabw'okureetaho puroguraamu ya PDM eriyo neeyamba abanya-Uganda okuruga omu bworo. Naahurira ku naatuha esente ezo, naashanga nyine ekyetengo ky'okutunga enkoko. Muzeeyi enkoko nkazitunga, naagura enkoko igana, naazitunga, naazoorora obwire bukye, naaziguza. Naazihamu miriyoni emwe n'emitwaro ashatu. Enkoko ezo ku naareebire zitaagoba kurungi, n'egi miriyoni emwe n'emitwaro ashatu ezi naihamu, ka nziguremu obutunguru. Naagura obutunguru obwa supayari kiro ishatu, naazihinga. Eizooba niryo rimwe rya nyomwabazyo, Purezidenti Yoweri Museveni nabwo abugaineho abeebembezi okuruga omu kyanga kya Kigezi na Ankole omu rukiiko orukoreirwe aha kishaayi ky'eishomero rya Kyamate Secondary School omuri Ntungamo. Eki twine kwongyeraho, eky'okubanza n'okusiimura abantu bakasiimuka bakakozesa esente ezi tubahaire bakakozesa esente ezi tubahaire okwiha omu bworo. Ekyo tinkwenda kukigarukiramu mbe nakigambire. Baaheza kusiimuka, twine okureeba ngu twababangira n'ebintu ebimwe. Eky'okubanza n'amaizi ahabw'okuba ebi byona ebi turikubaheereza empunu, enkoko, embuzi, ente nibyenda amaizi kandi amaizi gahaka. Purezidenti hoona ashabire abantu ba Ntungamo okuronda eitaka eririkwingana ekazi 300 ahu araabombekyere eikorero ry'amakara g'emiti. Mbwenu hati, kwonka hati abaheru ku baizire bagira ah ngu aga makara ganyu tigaine maani, ag'emiti. Ka tukozese amakara aga coal, coal, amakara ag'omu itaka ei barikweta coal kandi kunu itwe titugiine. So mbwenu hati aba abatsigazi aba nimureeba n'abantu bato bo bagizire ngu itwe tuheereza square mahiri 15 tuhingyemu emiti. Tukore amakara, amakara g'emiti nitwija kugakozesa kukora ebyoma. And I know that all Ntungamo hills are bare. You know very well that when I was here in Ruhama, we were trying to plant trees. on the hills of Ruhama. But we did not do a very good job because we did a very small percentage of the hills of Ruhama, not talking about Ntungamo in general. So we have more than that amount of land they are looking for on the hilltops. If they are willing to work to plant trees on the hilltops or work with communities to plant the, the trees on the hilltops in Ntungamo, I believe that Ntungamo people would take up this challenge and do a good job of it. Purezidenti Museveni nyomwabazi ahendiire orutaayaayo rwe omu kyanga kya Ankole ataayaayire abahingi n'abariisa abaganyirwe omu puroguraamu ya PDM omuri disiturikiti za Rubirizi, Ibanda, Mbarara hamwe na Ntungamo. Amakuru aga gashakwa Sengendo Abdukarim.